evriwan mo welkam lo spesel awenes panel blo ofis blo Ombudsman tru lo Televisen blong Vanuatu. Olsem yumi save, Ombudsman hemi gat tri functions. Wan hemi general complaints, tu hemi leadership code, mo namba 3 hemi language right. So yumi glad blo gat insaed lo studio Ombudsman, Mista Kalkot Matas Kelekele, Acting Director blong Leadership Code, Misis Dora Samuel, Director blo General Complaints, Misis Velma Karabani, mo Senior Language Right Officer, Mista Beranger Tevanu. Mo yumi gat wetem yumi tu First Principal Legal Officer, Paul Jerry Boy. Tangkiu blo save mekem taem blo save stap wetem yumi lo spesel awenes panel ya. Nao, Ombudsman, sapos yufala i save eksplenem lo yumi wanem nao ol stret function blo ofis we yu lukaotem, mo wanem ol vision blo ofis blo Ombudsman. Tangkiu, Loic. Ofis blo Ombudsman hemi established anda long chapter 9 blong Constitution. Chapter 9 blong Constitution hemi tokbaot tu bigfala ofis blong gavman. Part 1 hemi setemap Public Service Commission. And part 2 blo chapter 9 hemi setemap ofis blo Ombudsman. So hemia hemi soem lo yumi se Ombudsman hemi part blo public service. Hemi no part blo judiciary, mo hemi no part blo legal service blong gavman. From tufala wetem Public Service Commission i stap lo sem chapter, chapter 9. Main wok o classical wok blo Ombudsman hemi blo lukluk long maladministration o wei we administration o public service hemi save wok stret. And hemia bambae i gat moa detail hemi kam afta long director we hemi lukaotem ples ya. Olsem we yu talem finis, nara function blong hem, blong Ombudsman, hemi blo lukluk lo leadership code. Leadership code hemi stap lo chapter 10 blong Constitution. Title blong chapter 10 blong Constitution hemi Leadership Code. And namba 3 function blong Ombudsman, olsem yu talem finis long introduction, hemi blong Ombudsman i lukluk lo hao yumi yusum trifala official language blong kantri, hemi Bislama, English mo French, we hemi stap long Constitution tu. Bae moa detail hemi kam long ol ofisa. Wan nara lukluk blo wok blong Ombudsman se hemi wan agency o wan department we hemi lukluk blong hemi agenstem olgeta fasin nogud o corruption, ol corrupt practices, olsem ol fasin blo wok we hemi no stret, o olsem toktok blo Constitution Article 62 i talem se eni samting we hemi gat injustice long hem, Ombudsman i save lukluk long hem sapos i gat komplen hemi kam. Ating long seken pat blong kwesten blong yu se, wanem nao hemi vision blong Ombudsman ofis, vision blong department ya o ofis ya, hemi blong enkarejem olgeta gavman agencies wetem gavman as a whole, wetem gavman leaders, blong oli mekem wok blong olgeta effectively, olsem oli mekem we oli mas ajivim wok blong olgeta. Oli mas mekem wok blong olgeta hemi efficiently. Olsem oli mas wok diligently, oli mas wok blong oli finisim wok we oli i stap long fored blong olgeta blong oli mekem. Mo oli mas folem loa oltaem. So ating hemia nao hemi brif ansa long kwesten we yu askem. Tangkiu, Loic. Tangkiu, Mista Kalkot Matas Kelekele. Misis Dora Samuel, olsem Acting Director blong Leadership Code. Wanem nao wok blong yu long seksen we yu yu lukaotem? Tangkiu, Loic. Seksen we mi mi lukaotem hemi seksen blong leadership. Anda long Constitution, chapter 10, hemi setemap Leadership Code. So mi mi dil wetem ol complaints we hemi agensem ol leaders, we ofis blong Ombudsman hemi stap tekem. So ol leaders ya bae yu save faenem hemi stap anda olgeta we oli ol leaders, yumi save luk we oli stap long Article 66 blong Constitution we hemi talem, mo section 5 blong Leadership Code Act. Olgeta leaders we oli stap long ples ya, bae mi go tru long nem blong olgeta leaders ya. Hemi Prime Minister, ol ministers blong state, ol members blong parliament, ol members blong National Council of Chiefs, ol elected mo nominated members blong ol provinces, ol elected and nominated members blong ol municipal councils, ol director generals, ol directors blong ol departments, ol chief executive officers blong ol board, ol secretary generals blong ol provinces, ol town clerks, and i gat fulap moa, i gat ol members blong boards blong ol government statutory authorities, i gat ol political advisors, commissioner blong police, commander blong Vanuatu Mobile Force, and public solicitor, public prosecutor, the ombudsman. Hemia nao hemi ol leaders we, mo i gat samfala moa we oli stap anda long Leadership Code. And section we mi mi lukaotem taem i gat ol complaints long public o even long ol government agencies we hemi kam blong hemi agensem olgeta leaders ya, then section blong mi hemi karemaot investigations i go long olgeta ya nao. So wanem nao challenge we yufala i fesem long section ya? Yes, tangkiu tumas, Loic. Ol challenges long ples ya hemi, ol challenges we mifala i fesem, i gat shortage of staff long ples ya, so mifala i gat wan hemia, and narawan hemi ol delays we bae ofis hemi samtaem hemi fesem blong karem ol responses oli kam kwik, ol resources, and bae yumi talem se hemi connect tu long budget we ofis hemi gat, blong hemi mek sua se i gat inaf resources blong mifala i save karemaot investigations blong mifala kwiktaem. Yes. Tangkiu, Misis Dora Samuel. Misis Velma Karabani, yu stap olsem Director blong General Complaints. Wanem nao stret wok blong yu long section we yu yu lukaotem? Oke, tangkiu tumas, Loic. Yumi long General Complaints, sori. Wok blong yumi hemi blong lukluk ol complaints o investigetem complaints we hemi agensem ol nogud fasin blong wok. Nogud fasin blong wok long English bae oli talem se maladministration. Act blong yumi long Ombudsman Act hemi no particularly definem maladministration, be hemi gud long wan wei from hemi lukluk long fulap aspect. Bae yumi save talem se long saed blong delay, wan delay we hemi unjustified, o wan samting we hemi unfair, hemi unjust, o discrimination, o wan conduct we hemi unreasonable. Nara samting hemi long saed blong bias, long sam fasin blong wok, o, yes, generally hemi abaot ol processes blong wok we hemi no stret, a. So yumi long maladministration saed, yumi stap investigetem ol conduct ya nao, and sam tu long saed blong ol inaction, o hemi connect wetem delay ya. So yumi generally, yumi stap lukluk long ol areas ya nao. Olsem section 11 blong Ombudsman Act, hemi tokbaot generally conduct. So conduct hemi save minim eni samting. Hemi long saed blong olgeta long leadership, mo hemi definem tu conduct se hemi ol inaction, ol nogud fasin blong wok blong wan agency blong gavman, a. Yes. So wok blong yumi hemi mainly long hemia nao. Yes. Tangkiu tumas, Mrs Velma Karabani. So, Mr Beranger Tevanu, yu stap olsem Senior Language Right Officer. Wanem nao stret wok we yu stap mekem long seksen ya? Mo seksen ya olsem wok we hemi blong sevesem ol gudfala pipol blong Vanuatu. Oke, tangkiu, Aloy. Ating wok blong, wan long olgeta fangsen blong ofis blong Ombudsman, ating hemi blong investigetem breaches blong language right. Ating bae pablik bae i harem fulap taem, taem yumi mensenem abaot Ombudsman ofis, bae yumi harem evritaem se hemi investigetem korapsen o lida olsem ya, be fulap man oli no awe tumas long wok hemia ya blong Ombudsman. Be hemia hemi wan long ol trifala men wok blong Ombudsman ya nao. So Article 64 blong Konstitusen, ating mifala bae yufala harem mifala save mensenem bigwan loa, ol article blong Konstitusen. Ating evri man hemi save aksesem loa blong hemi ridim loa, hemi no blong ol man we ol loya nomo o ol jajes, hemi blong yumi evriwan, hemi fri blong yumi luk. So mifala i mensenem ya, yu save go yu aksesem. So Article 64(1) blong Konstitusen hemi mensenem abaot wanem ya raet blong evri man, evri sitisen blong Vanuatu blong oli save aksesem long lanwis we olgeta oli andastanem. So eni sevis we ripablik, oli talem administresen blong Ripablik blong Vanuatu, hemia oli minim ol gavman ofis oli deliverem sevis. Deliverem sevis blong olgeta, oli mas deliverem long ol trifala lanwis ya. So ol trifala lanwis ya hemi ol ofisol lanwis blong Vanuatu, which hemi Bislama, French mo English. Sapos bae yufala i luk, oli raetem multilingualism long Article 64, seksen 3, hemi talem se Ombudsman ofis bae hemi produsem wan spesel ripot evri en blong yia long saed blong wanem ya lanwis, long investigesen blong lanwis, lanwis raet. Mo wanem nao ol problem we hemi fesem, mo ol rekomendesen we hemi save givim. Long ples ya bae yu luk oli talem, oli mensenem multilingualism. Be bae yumi no konfius tumas wetem hemia. Multilingualism long ples ya hemi save minim ol pipol o grup blong pipol long wan kantri we hemi spik, hemi toktok mo i andastanem more than three languages. Olsem yumi long kes blong yumi long Vanuatu long ples ya yumi gat fulap languages. Be yumi long ples ya, taem hemia long Article 64(3) ya, hemi minim ol trifala ofisol lanwis blong yumi nomo. So fulap, bae mi go mi tokbaot smol ol challenges blong investigetem lanwis raet. Lanwis raet hemi, bae mi talem hemi straightforward nomo, hemi simpol long hao long investigesen blong hem, hao mifala i karemaot ol investigesen kompea long leadership seksen wetem maladministresen. Be hemi very complicated long ol gavman ofises oli folem hemia. Fulap oli talem se hemi ol praktis bifo finis we i kasem naoia. Be konstitusen hemi no mensenem eniting abaot praktis. Yumi aplaem nomo wanem we i stap long konstitusen, olsem mi talem se konstitusen hemi mama loa blong yumi. So yumi folem nomo wanem we i stap long loa. Fulap olsem oli misinterpretem konstitusen ya, Article 64(1) ya. Sapos bae yufala i save rid, luk, aksesem, bae yufala i luk, bae fulap long ol gavman, long ol investigesen blong mifala, mifala faenemaot se fulap gavman ofises oli no andastanem, oli misinterpretem. So mifala i eksplenem long olgeta. Mifala i bin sendemaot long 2016, i go long evri gavman ofises ol wan notis we hemi wan reminder notis nomo long saed blong legal interpretation mo requirements blong Article 64 ya. Hemi abaot lanwis raet ya nao. So mifala i eksplenem olgeta. So bae mi tajem smol nomo, olsem insaed long hemia, taem sevis we oli mensenem long Article 64(1) ya, Oli bin, sapos bae mifala i aksesem, bae mifala i raetem service. Service hemi minim evri gavman, wanem ya, evri gavman delivery ya, service we i go lo pablik, jeneral pablik. So ol service ya hemi kam lo ol notis, lo ol advertisement, ol meteo release, ol meteo warning, ol ripot we i go lo pablik, ol jajmen blo kot ya, hemia hemi ol sevis blo gavman ya. Ol media release, press release, newsletter, ol memo, eni sevis we gavman hemi deliverem lo jeneral pablik, hemi mas stap lo ol trifala lanwis ya evritaem. So sapos bae yu luk tu, fulap blo yumi oli no stap mekem, fulap blo ol gavman ofis blo yumi. Olsem bae mi talem wan simpol wan nomo, bae yu luk lo fulap blo ol gavman ofis blo yumi, yumi no gat ol pano ya. Ol pano ya we hemi indiketem olsem wanem ofis hemia, ofis blo gavman. Bae yu luk samtaem i stap lo mos blo olgeta hemi Inglis nomo. Nomali yu mas putum lo ol trifala lanwis evritaem. Olsem hemia wan simpol wan nomo olsem we fulap oli ovalukim. Wan lo olgeta samting we mifala i luk tu se we olsem ol gavman ofises oli stap komplen abaot, hemi bajet. Oli talem se hemi gat problem lo bajet. Oli no save mekem ol translesen i go lo ol trifala lanwis ya. Mo tu taem oli sendemaot i go lo Daily Post o lo pablik, hemi kostem tu mane ya. Wanem mifala i talem lo olgeta, hemi se yufala i mas mekem bajet hemi avelebol blo hemia from hemia hemi wan fanksen, hemi wan wok blo ol ofis blo yumi. Yu mas mekem hemi avelebol blo i provaedem wan gudfala sevis lo ol pipol blo yumi. Wan nara samting, jalenjes we mifala i fesem tu lo saed blo lanwis raet investigesen, hemi se ol gavman ofis fulap mifala i agri wetem olgeta finis. Mifala i bin notifaem olgeta hemia, bat stil oli promes, bat stil lo en blo hem oli go, oli mekem bakegen sem samting. Mifala i mensenem hemia lo evri ripot blo mifala, olsem mi save talem lo spesel ripot we i go lo evritaem lo palamen, mifala i putum ol rekomendesen blo mifala nao, ol palamentarian nao, ol MP, Praem Minista, evriwan nao, olgeta nao bae oli lukluk lo ol rekomendesen blo mifala. Ating hemia wanem we mi save talem abaot, Loic, wanem we mi save talem abaot lanwis raet investigesen ya nao. Tangkiu tumas, Mista Beranger Tevanu. Yumi gat wetem yumi tu insaed lo studio, First Principal Legal Officer, Mista Paul Jeriboy. Wanem nao ol legal komplikesen we ofis blo Ombudsman hemi stap mekem? Tangkiu, Mista Announcer, blo givim mi taem ya. Oke, ol complications we ofis i stap eksperiensem, olsem, ating evri man Vanuatu oli talem se from wanem yufala i mekem investigations lo lidas ya, yufala i raetem ripot abaot, yufala i mekem gudfala wok, en blo hem, wanem yufala i raetem hemi go blo nating. In other words, ol lidas ya oli no go lo kot o samting olsem, oli stap jalenjem mifala lo ripot we mifala i stap mekem. So ating tingting ya hemi mekem se jalenj blo lo we mifala i gat Ombudsman hemi stat lo ples ya nao. Se from wanem yufala i mekem investigation, and nogat man, yufala i gogo i no end up lo we olsem lida hemi go, i mas go fesem jastis. So hemia nao fes poen we mi wantem talem, wan lo ol complications ya. So taem we investigation go ahead, ale yu endem ap se ripot blo yu ya i go blo nating, integrity blo Ombudsman hemi olsem bae yu ting se ting hevi nogat lo hem, bikos hemi gogo i nogat result lo hem. So tingting naoia we i stap blo mekem se we ating i stat long Ombudsman Basa, i kam i kasem ol previous Ombudsman, i kam naoia current wan, mifala i stap traem blo mekem se Ombudsman Act ya, mifala i mas go tru blo mekem se olsem toktok blo ol man Vanuatu oli save talem, dog ya, we dog i stap, be hemi nogat tut blo hemi baet. So ating proses blo mifala naoia blo mekem se mifala i karem tut blo dog, putum blo dog, blo dog i baet. So ating hemi samaraesem simply that afta lo investigations we mifala i mekem, mifala i traem blo go mekem se lo ia hemi kam efektif so that lida ia we ripot i kamaot se hemi mekem wan samting i no stret, and then bae mifala i mas mekem se hemi go lo prosecution. Be taem we mi talem lo prosecution, proses hemi no isi, bikos afta yu duim investigation, you don't just go and do the prosecution straight away. No, from lo naoia blo ombudsman, which is, I think, hemi wan hiccup we i stap. Yu mas produsem ripot, ripot i kamaot, yu karem ripot ia yu go givim lo polis. Ating lo komisina blo polis. Blo polis i mekem rekomendesen blo hem blo wanem blo mekem wetem ripot ia. Hemia wan isiu we hiccup we i stap wetem lo we mifala i gat. And narafala samting bakegen we mifala i gat, ating hemi jes kam recently, ating public prosecutor ia lo recently i gat ripot i bin kamaot long ofis about two investigations. Mifala i bin go lukim public prosecutor, plas public prosecutor hemi lukluk ripot blo mifala, hemi talem se ripot blo mifala hemi no standard. Hemi no standard we bae i go lo prosecution blo hemi winim kes o lida hemi prosecuted, and then mifala i panisim hem fo wanem hemi duim. So in other words, olsem mi talem olsem se olgeta lo lo oli save se sapos kes blo yu hemi no up to the standard we hemi no save go into extent that hemi lida i save prosecuted, then public prosecutor, which lo hemi givim raet blo hemi jusum whether yumi prosecute or not, he will say no. Okay? So ating lo advaes blo leta blo hem, hemi bin sendem talem se ripot blo ombudsman hemi no up to the standard o beyond reasonable doubt, olsem bae lo lo oli stap talem, blo mifala i prosecute. So mekem hemia bakegen hemi hiccup lo act blo mifala. So mifala i raetem ripot, taem mifala i givim lo prosecutor, prosecutor se no, it's not up to standard. Then mifala i mas sendem bak o mifala i no save prosecute. So hemia samfala samting we i stap, ating se sapos ombudsman i save talem sam moa lo saed ia, be ating hemia nomo mi save talem nao we i relate long wanem we hiccup we i stap nao. So, yes, ating lo, jes blong klarifae nomo se taem loea i talem se standard, se ripot i no up to standard, olsem hemi minim se standard of proof ia, wanem ol lawyers lo kot oli stap talem se burden of proof. And samfala laws blo yumi i no gat samfala activity insaed, oli no gat offence, a. So olsem wan ripot we mifala i jes mekem lo, ating lo last year, beginning of this year, hemi abaot wan lida blo yumi. Be taem hemi go long public prosecutor, hemi se burden of proof i no naf, o standard of proof i no naf. From nomo se lo we hemi lukluk long kes ia, hemi kes blong VITE, Vanuatu Institute of Teacher Education. Se hemia, se minista i save mekem sam samting, mo hemi no save mekem sam samting. Be samting we minista i no save mekem, hemi no wan offence under long lo. So even though taem yu lukluk se hemi no stret, be taem hemi go antap long kot, i go antap long prosecution, olgeta oli talem se i no gat standard of burden of proof. Be ripot hemi very good ripot. Hemi made by leadership code section. And olsem we yumi save, ombudsman hemi stap nomo blong saenem ripot. Evri wok, investigation, ol letters mo evri samting, olsem ol sections oli mekem. So as a standard of writing mo ripot, hemi very good ripot, hemi up to standard. Be standard of proof blong hem, olsem lo toktok blo lawyers long kot o prosecution, i no gat from sam laws blo yumi, i no gat offence. Parliament i no putum se wan samting we i rong insaed blo wan person i mekem o i no mekem, be i no gat offence i stap insaed long lo. So hemi nao wan additional challenge blong yumi. Ating wan additional challenge tu, ating acting director blo leadership code i bin mentionem se staffing. Staffing blong Ombudsman i very short. Staffing naoia mifala 13 staff. Be under long structure blong public service mifala should gat 36. That Ombudsman plus 35, so 36. Be naoia hemi Ombudsman plus 12, 13. So mifala less than half. Ating very soon bambae i gat two or three new staff i kam insaed. So bambae, ating bae i go antap lo 15 or 16. But still, mifala i stap impresem lo ministerial budget committee tu se long future oli mas help bigwan blo impruvum strength lo ofis blong Ombudsman. Yes, tangkiu Lloyd. Ating hemia nomo samfala additional small comments lo ples ya. Tangkiu. So ofis blo Ombudsman hemi stap lo proses blo lukluk baek lo loa blo Ombudsman. Eni update lo hemia? Yes, tangkiu Lloyd. Ating loa ya hemi i mensenem lelebet finis. First Principal Legal Officer. Review ya blo laws ya oli stat lo 2000, ating 1999, 2000. Long wan ripot blong wan profesa oli singaot se Wilshire. Then namba 2 ripot oli singaot se McDowell ripot, hemi kam lo 2002. McDowell hemi wan ofisa blong ovasi, wan loya we hemi kam stap long ofis blong Ombudsman long taem blong former Ombudsman Hannington Alatoa. Hem tu hemi mekem wan ripot blong hem, McDowell ripot. Then namba 3 ripot hemi wan komiti ripot blo 2004 we Professor Ted Hill blo USP hemi bin chairman long hem. So review we mifala i mekem, loa ya nao hemi bae tok moa lo hem. Mifala i lukluk lo evri ripot ya nomo and then mekem revision blong hem lo sendem i go long Law Commission blo lukluk lo hem. And naoia hemi redi blong go long Council of Ministers blo oli lukluk lo hem. Tangkiu tumas. So sapos yufala i gat eniting blo adem? No, adem ap nomo lo Ombudsman i talem, ol review ya, ol difren steps blo review ya we i kam araon, hemi i no inkludum ol Ombudsman offices nomo, olgeta lawyers we hemi mensenem ya, hemi gat olgeta long ol community at large, the police, the ministries, olgeta departments, and even commission i bin go as far as ol man evriwea lo ol provinces, oli bin go givim sam awareness lo olgeta. So at the end of the review o storian ya, ale mifala i pasem evriting ya i go lo commission blo hemi, commission i mekem i putum tugeta ol wanem we mifala i tokbaot. Tangkiu tumas. So mi andastan tu se i gat sam tim blong wok insaed lo ofis, hamas tim evriwan mo wanem nao rol blo wanwan tim? Sapos we Director blo General Complaints. Oke, tangkiu Luke. Insaed lo ofis blo Ombudsman hemi gat three teams, well, four teams, sorry. I gat three teams i stap lo Vila, then wan i stap lo Santo. Mifala i gat wan branch office i stap lo Santo. So ol fofala teams ya yumi divaedem nomo base lo ol functions ya we mifala i mensenem finis. I gat blo maladministration, i gat blo leadership code, and then i gat administration, and then branch office blo mifala lo Santo. Language rights hemi stap anda lo leadership code. So yes. And yes, second question blo yu, hemia nao olsem mi talem, mifala i divaedem base lo ol functions blo ofis nomo. Yes, tangkiu. Sapos wan man we hemi wantem ripotem wan kes i go lo Ombudsman blo oli investigetem, wanem nao ol rod we pesen ya hemi mas folem? Yes, tangkiu. Ating bae mi ansarem hemia. Sapos ol kolig blo mi oli gat sam komen lo hem, bae oli kam talem. Sapos eniwan hemi wantem lodgem wan komplen i kam lo ofis, hemi gat raet, and anyone, eni man, eni memba blo pablik, hemi save lojem wan komplen i kam lo ofis blo Ombudsman agensem eni fasin we hemi ting se, hemi luk se hemi no stret lo wan gavman ejensi, and hemi save kam lo ofis personally blo lojem wan komplen, hemi save ring i kam lo ofis tu. Naoia i gat fulap man oli stap lo Facebook o email, be ofis i no gat website yet, i stap lo rod blo hem blo mekem wan. Be i gat ol email, ofis i gat email we oli save emailem ofis blo oli lojem ol komplen. And oli save raetem leta tu i kam lo ofis blo oli lojem komplen. And ol sevis blo Ombudsman hemi fri. I no gat eni jaj lo ples ya. Eni komplen we oli gat, hemia nao oli save jes kam, ofis hemi open Monday to Friday, from 8 o'clock to 12 o'clock, 1 o'clock to 5 o'clock, Monday to Friday, blo oli save kam lo ofis. Ofis i stap opposite lo Ministry blo Finance, hemi stap next lo Department blo Correctional. So mifala i invaetem eniwan we hemi gat wan komplen agensem wan department o ministri blo gavman o wan minista o wan public servant, hemi save kam blo lojem komplen lo ofis. Yes. So hamas ripot nao we, o komplen we i stap kam lo Ombudsman ofis lo wan yia? Yes, tangkiu Loic. Ating bae mi ansarem hemia. From we 2017 hemi no komplit, so yumi no save talem namba lo ples ya. Be mi andastan long samfala figa se ripots we oli kam insaed lo 2017 hemi bitim 40 finis. Be sapos yumi tekem ol figas blo 2016, long 2016 i gat five complaints i kam insaed. Sori, 55 complaints i kam insaed. 55. 55 complaints. So hemia evri complaints long we lo trifala branch blo yumi long Ombudsman Office. And long 55 complaints ya, i gat four public reports. Gat four public reports. So bambae yumi luk se four public reports hemi olsem hemi low, but hemia hemi public reports we oli komplit. But from i no evri kes bambae oli go lo public report. Be samfala yumi klosem nomo from kes hemi, ating komplen hemi no naf blo yumi wokem, olsem lo toktok blong Ombudsman Act se hemi frivolous, hemi no gat poen. Be aot long 55 ya, for example, lo statistics, 46 kes hemi closed. Hemia lo statistics. So, and 46 maet hemi blo last year nomo, o maet samfala hemi blo previous year. But niufala complaints we oli kam lo last year hemi 55, and 46 mifala i klosem. And samtaem mifala i klosem from hemi kes hemi satisfy from wan department hemi folem wanem komplen we hemi bin hapen. Whether long oli mas mekem saen, o oli mas provaedem wan ripot, o oli mas reinstatem wan ofisa. For example, sapos wan ofisa hemi se hemi suspended wrongly, ale hemi save mekem komplen i kam. Ale hemi reinstated, so hemi no nid blo wan public report, hemi wan aksen nomo we department hemi save mekem. And then i gat plante examples tu. For example, wan maet hemi komplen se oli no pem salari blong hem lo level we hemi sud karem, o hemi no karem wan allowance blong hem. So hemia i no nidim wan ripot. Hemi aksen nomo blong wan department and then oli setlem. So hemia nao kaen statistics we hemi hapen. Long saed blong bribery, for example, hemia wan difren stori. Bigfala kes blong bribery olsem yumi save lo kes blong 2015, we ol former honourable members blong parliament blong yumi oli bin stap long incarceration from. So ating hemia hemi ol narafala complaints be average naoia, cases we oli kam insaed, complaints about 50, antap long 50. Blong komperem taem Ombudsman Office hemi open long 1994, ol complaints long taem ya hemi bitim 600 complaints. Taem yumi luk long statistics. Be tu cases we oli klosem hemi bitim 500. And then taem i kam kasem naoia, complaints oli drop. And mifala i ting se complaints oli stap drop from pipol oli luksave se sapos oli mekem mistek, Ombudsman i mekem ripot. So yumi evriwan yumi fraet long ripot. So i mekem se complaint i no moa plante olsem bifo. But still i gat complaint oli stap kam. Yes, tangkiu, Loic. Bifo yumi finis, sapos yufala i gat eni las toktok blong givimaot bifo yumi endem discussion blong yumi. Anybody? Mi wantem ademap long wanem Ombudsman talem abaot. Ating sam pipol bae oli talem se mifala i no moa prodiusim ripots olsem bifo. Ating gud rison nao hemi Ombudsman talem. I mean, ating taem we ofis i bin setap, plante man oli se, "Oh, that's an office of the Ombudsman. Let's go and report, let's go and report." So yu faenemot se long taem blong Marie Noelle Ferry Patson, fulap man i kam bikos oli faenem se hemi wan janis blong ripot. Be naoia ating wan samting tu se ol lidas tu oli stap rialaes se wan samting, sapos mifala i mekem wan samting i nogud naoia, bae oli ripotem mifala nao, bae oli mekem ripot agens mifala. So tingting ya hemi mekem se pipol i no go tumas long saed we oli duim samting we i no stret. So naoia, let's hope se ripot blong Ombudsman i mekem se yumi traem blong mekem se samting we i nogud agensem ol lidas blong yumi, blong oli mas skelem i go daon. Mi ting wan veri bigfala turning point nao i bin hapen lastaem we ol man, ol lidas blong yumi oli bin go long kalabus. Mi ting se hemia hemi mekem wan samting we hemi jenis bigwan long yumi long Vanuatu. Tangkiu tumas. Director, yu wantem talem wan samting? No, sori. Mi jes wantem adem nomo se yumi long Luganville o long North, yumi wantem ripotem wan komplen, ofis blong Ombudsman i stap long Sanma Provins. So namba hemi 36364, blong oli save kolem, oli lodgem wan komplen. Yes. Tangkiu. Tangkiu tumas. So wetem olgeta toktok ya, yumi kam nao blong endem special awareness panel blong yumi, especially blong ofis blong Ombudsman. And apil i kam long yumi evriwan we yumi wajem discussion ya. No hesitate blong visitim ofis blong Ombudsman blong save gat moa infomesen long wanem we olgeta oli stap mekem. Mista Kalkot Matas Kelekele, tangkiu wetem ol qualified person we oli wok wetem yu. Tangkiu blong save stap insaed long panel discussion ya.